والصلاة والسلام على رسول التابعين والسنة إلى رب العالمين الإسلام أبي أحمد محمد بن أحمد وجل عرب الله الدين محمد بن رب المنان رسول الشيخ مولانا رسول الله رسول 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 الكرامة والبركة العالم والعرب الله ربي وكعبة رسول الله الشيخ أبو مريم الشيخ الخلول رسول رسول المؤمنين والجنة وعلى حضرة النبي الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الأمين وعلى رسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. على كل حرف فتح الآبدين عنكم وجميع المسلمين. آمين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الباب الثاني في صفات الظاهرة. Bab yang kedua, sifat Rasulullah yang zahir. كان ربعا لا بالطويل ولا بالقصير. Rasulullah tidak tinggi dan tidak pendek, لكنه إلى الطول أقرب, tetapinya kepada tinggi itu lebih dekat. بعيد ما بين المنكبين, jauh di antara dua bahu beliau. أزرق اللون, warnanya itu berkilau-kilau. عظيم الهامة, dan besar tulangnya dan luas itu dahinya. أجز الحاجبين أبلح ما بينهما كأنما بينهما الفضة المخلصة. أدعد العينين, galak matanya. فيهما تموج من حمرة مفلج الأسنان يقطر عن مثل حب الغمام. شعره غير سبط ولا قطاط بل وسط أحسن الناس عنقا. Rasulullah itu orangnya paling baik lehernya, لا ينسب إلى طول ولا إلى قصر, tidak dinisbahkan leher beliau itu kepada panjang atau pendek. ما ظهر من عنقه للريح والشمس كأنه إبريق فضة مشربة ذهبا. Beliau itu daripada apa yang nampak dari lehernya itu للريح والشمس, seperti harum-haruman dan matahari, seolah-olah seperti sebuah wadah yang dari perak yang bercampur emas. عريض الصدر, lebar itu dadanya. لا يعدو لحم بعض بدنه بعضا كالقمر في بياضه موصول ما بين إبطه وسرته بشعر كالقضيب ليس في صدره ولا بطنه غيره ولو أكنه ثلاث يغطى الإزار منها واحدة وتظهر أنثاني وكان عظيم المنكبين أشعرهما ضخم رؤوس العظام واسع الظهر بين كتفيه خاتم النبوة ما يلي منكبه الأيمن به شامة سوداء تضرب إلى صفرة حولها شعرة مطولة كلها عرف فرس. أبل العضدين والذراعين طويل الزندين وحب الراحة سائل الأطراف كأن أصابعه قضبان فضة كفه ألين من الخز. Telapak tangan Rasulullah itu lebih lembut daripada itu sutra, كأنه كف إطار يضع يده على رأس الصبي فيعرف من بين الصبيان. Ketika Rasulullah meletakkan tangan beliau di kepala kanak-kanak, maka anak-anak yang lain mereka tahu ini kepala yang bekas dijapai oleh Rasulullah. Ya, يريحها على رأسه, karena bau harumlah itu di kepala anak-anak yang dijapai oleh Rasulullah. أبل ما تحت الإزار من الفخذ والساق معتدل الخلق في السمن بدن في آخر عمره وكان لحمه متماسكا يكاد يكون على الخلق الأول لم يضره السن. وكان يمشي كأن يتقلع من صخر وينحت من صباب يخطو تقفيا يمشي هونا بغير تبختر. Rasulullah itu apabila berjalan tenang, tidak sombong. إذا التفت التفت جميعا. Apabila Nabi menoleh ke belakang, beliau menoleh dengan seluruh tubuh beliau. ولا يلوي عنقه عرق كاللؤلؤ في البياض. Peluh beliau itu seperti mutiara في البياض, pada putihnya. والمسك في الريح, dan harumnya seperti minyak harum kasturi. يقول الناعت لم أر قبله ولا بعده مثله. Sampai orang-orang yang ahli itu mensifatkan Rasulullah, mereka berkata, "Aku tidak pernah melihat sebelumnya dan sesudahnya seumpamanya." Al-babu tsalits, bab yang ketiga, 83. Fi sifatil batinah wa akhlaqil zahirah wa adabil bahirah. Bab yang ketiga pada sifat Rasulullah yang batin dan akhlak beliau yang zahir dan adab-adab beliau yang mulia dan adab-adab beliau yang mulia. Wa qad zayyanallahu bil khuluqil karim, tsumma adhafa dzalika ilaihi faqala subhanahu wa innaka la'ala khuluqin azim. Famin makarimi akhlaqi wa mahasini adabi annahu kana ahlaman nasi. Setengah daripada kemuliaan akhlaknya Rasulullah dan sebaik-baik adabnya adalah Rasulullah itu sepaling lambat manusia marahnya. Kana ahlaman nas wa asyja'ahum, Rasulullah itu orang yang paling berani, wa a'dalahum, dan Rasulullah itu orang yang paling adil, wa a'affahum, dan orang yang paling pemaaf, wa ajwadahum, dan Rasulullah itu orang yang paling pemurah. La yabitu indahu dirhamun wala dinarun. Rasulullah tidak pernah menyimpan duit itu di rumah semalaman walaupun 1 dirham atau 1 dinar. Wa in fadula wa lam yajid mimman yu'tihi wa fajahu lailu la ya'wi manzilahu hatta yabra'a minhu ila man yahtaju. Dan Rasulullah jikalau dia punya kelebihan, Rasulullah itu tidak nyaman guring kecuali kelebihan tersebut Rasulullah berikan kepada orang yang berhajat. Bila ada punya kelebihan, sidin kada nyaman guring kecuali kelebihan itu, harta kelebihan sidin itu sidin bariakan kepada orang lain. Wa ma su'ila qattu faqala la. Rasulullah tu apabila diminta orang, tidak pernah beliau itu mengatakan tidak ada. Pokoknya apabila itu adabnya Rasulullah, akhlaknya Rasulullah, apabila dibari urang, halaman 84. Apabila dibari urang, sidin langsung mambari. Wa ma su'ila qattu faqala la. Pokoknya apabila urang minta, Rasulullah tidak pernah mengucapkan kadada, kena, kadada. Faqala la, kada pernah. Wa kana asdaqahum lahjatan. Rasulullah itu orang yang paling jujur di dalam pembicaraan. Lahjah, ay kalaman. Wa asyaddahum tawadhu'an. Dan Rasulullah itu orang yang paling bersangatan tawadhu. Wa alyanahum arikatan, dan orang yang paling lemah lembut. Wa akramahum asyratan, dan orang yang paling mulia di dalam pergaulan. Asyrah, muasyarah bil ma'ruf atau pergaulan. Wa a'dhamahum hayaan, dan orang yang paling besar dalam punya sifat malu. La yathbutu basaruhu fi wajhi ahadin. Rasulullah itu kada melihat orang kalau pang sidin menatap orang itu terus menerus pada wajah seseorang, paling-paling sidin melihat setumat. Askatan nasi, Rasulullah itu orang nang paling pendiam. Fi ghairi kibrin, pada selain dosa besar. Jadi Rasulullah itu kecuali ada orang manggawi dosa besar, baru Rasulullah itu nang manangati. Wa afsahahum wa ablaghahum fi ghairi tatwilin. Rasulullah itu yang paling fasih, yang paling ablaghahum fi ghairi tatwilin, paling menyampaikan. Dan Rasulullah apabila menyampaikan itu pun fi ghairi tatwilin, kada talalu panjang-panjang. Cakap bahasa orang ini apabila berceramah, nang penting orang tu sebuting atau dua buting mereka mengerti atau paham sudah. Kada penting lawasnya. Bapa bala lawas maulah orang guringan aja. Fi ghairi tatwilin. Wa yaqbalul hadiyah walau jur'ata labanin. Rasulullah itu menerima hadiah walaupun seteguk susu. Wa fakhla arnabin, atau pahanya itu kelinci. Pabila dibari urang itu hadiah, Rasulullah itu menerima. Wa yukafi alaiha bi aktsara. Tapi Rasulullah tu pabila urang mambari hadiah, pasti itu dibalas sidin bi aktsara, dengan lebih banyak. Saapa urang bari sidin, balasan sidin lebih banyak daripada pambarian urang tu. Wa ya'kuluha, dan sidin makan daripada itu hadiah. Biasa kan kita apabila manjulungi orang-orang alim, itu kita ngarannya bahadiah. Bukan ulun basadakah lawan pian, ulun bajakat lawan pian, magini ai. Ada pendapat yang anu pian nang kuat, kalau Rasulullah itu tidak menerima hadiah dan zakat, al ulama warasatul anbiya, ulama itu pewaris Nabi. Karena mereka pewaris Nabi, berarti ulama itu pun tidak boleh menerima hadiah atau zakat. Seperti Rasulullah tidak menerima zakat atau hadiah, maka aturannya ulama itu pun sebagai pewaris Nabi, mereka tidak menerima hadiah atau itu zakat. Wala yakulu sadaqah, Rasulullah kada makan harta zakat atau sadaqah. Definisi hadiah itu, orang yang tidak kenal dengan kita, lalu orang itu membari. Orang tu kada kenal lawan kita dan kita kada pernah babuat baik lawan inya, lalu inya memberi sesuatu lawan kita, itu disebut namanya hadiah. Kalau misalnya murid memberi gurunya, itu ngarannya lain hadiah, itu balas budi. Ini yang namanya hadiah itu, kita kada kenal lawan orang itu dan kita kada pernah berbuat baik lawan orang itu, lalu orang itu memberi kita atau membantu kita, itu ngarannya hadiah. Dan sifat hadiah itu kita di rumah. Jadi kita di rumah lalu orang datang maantari, nang orang kada kenal lawan kita datang maantari, antari nang apa kayaknya. Nah, itu ngarannya hadiah. Kalau kita datang dari rumah orang ke rumah orang, itu ngarannya lain hadiah. Yaghdab li Rabbi la li nafsi. Rasulullah itu bisa marah, tapi marahnya li Rabbi, bagi Tuhannya. Ketika agama diinjak-injak, ketika syariat diinjak-injak, yaghdab li Rabbi la li nafsi, bukan marahnya karena urusan pribadi. Sifat Rasulullah, kaya apapun kafir Quraisy itu menyebut Rasulullah dengan ucapan seperti "Wa innaka lafi dhalalim mubin." Di dalam Quran tu, "Engkau, hai Muhammad, sesat yang nyata." Ketika orang menyerang urusan pribadi sidin, Rasulullah itu kada pernah marah. Ketika Rasulullah bajalan Siti Aisyah, lalu kafir Quraisy itu ada maucap, "Assamu alaika," artinya, "Mati engkau, hai Muhammad." Rasulullah kada pernah manyahuti, cuma yang manyahuti Siti Aisyah, "Alaikassam wa laknatullah wa adzabuh." Ikam nang mati, ikam nang dikutuk, ikam nang dilaknat. Jadi Rasulullah, sifat Rasulullah itu urusan pribadi sidin diserang orang, kadada nang istilah pencemaran nama baik itu kadada lawan Rasulullah kalau urusan pribadi sidin. Sampai Rasulullah tu dipadahkan, "Wa innaka lamajnun," engkau Muhammad gila, Rasulullah pun kada pernah membalas. "Wa innaka lasahirun," engkau ini tukang sihir, Rasulullah kada pernah membalas karena itu urusan pribadi. Kita-kita kan kadang-kadang urusan pribadi kita diserang orang, lalu kita sarik, lapor, kadang-kadang bisa lapor ke polisi karena melanggar apa, undang-undang pencemaran nama baik. Atau kena pelanggaran IT. Itu kalau pribadi kita diserang orang, kita sariknya itu kada katulungan. Tapi kalau agama diinjak-injak orang, kita cuma berdiam. Yaghdab li rabbil nasi, yanfudhul haqqa wa in ada bil dharari. Rasulullah itu meluluskan, melaksanakan dengan yang hak, sekalipun kembalinya kepada kemudaratan atas beliau. Pokoknya sidin nang amar ma'ruf nahi mungkar, sekalipun mudaratnya lawan sidin. Nang amar ma'ruf nahi mungkar itu dilaksanakan sidin. Nadhru ilal ardi aktsar min nadhri sama. Rasulullah itu sifatnya memandang ke bumi lebih banyak daripada memandang ke langit. Latiful zahir batin, zahir Rasulullah itu lembut, batin Rasulullah itu lembut. Yura fi wajhi ghadabuhu wa ridahu. Orang kenal di wajah Rasulullah, kapan Rasulullah itu marah, kapan Rasulullah ridha, orang tahu. Mereka melihat wajahnya Rasulullah. Wa idza ahammahu amrun aktsar min massi lihyatih. Apabila ahamma amrun, mendukacitakan akan dia satu perkara yang banyak, sidin menyentuh janggut sidin. Yatakallam bi kalamin baina faslin yahfazuh man sami'ah wa yuba'idul kalimah salasan ahyanan li ta'aqquli anhu. Rasulullah itu bepandir dengan perkataan yang mudah orang untuk menghafalnya. Dan Rasulullah maulangi itu kalimat tiga kali supaya orang kawa mamikirakan. Wa kana mutawasilal ahzan daimal fikri laisat lahu rahah. Gawian Rasulullah itu katuju batafakur dan kadada pikiran sidin itu nang istirahatnya. Wala yatakalam fi ghairi hajatin. Rasulullah itu kada bapandir kalau fi ghairi hajatin, pada selain itu hajat. Jadi kalau pacangan pandiran itu kadada manfaatnya, Rasulullah itu diam. Tapi kalau pandiran itu ada manfaatnya, sidin bapandir. Artinya bapandir itu istilah orang ini buka tutup jua. Kalau pacangan kada bafaedah, kada usah bapandir. Katsir al-buka wa dhara'ah, Rasulullah sering menangis. Yamsi ma'al miskin wal armalah li qada'i hawaijihima. Rasulullah itu berjalan lawan orang-orang miskin dan orang-orang janda karena menunaikan hajat keduanya. Yakhsifu na'lahu, Rasulullah menjahit sandalnya, wa yarqa' thawbahu, menjahit bajunya, wa yanqil hawa minhu, dan membuangi binatang-binatang di rumahnya, wa yahlibu syata, Rasulullah itu memerah susu kambingnya, wa yakhdimu ahlah, bahkan sidin membantu kepada istri beliau, wa yamsi munta'ilan wa hafiyan, Rasulullah kadang-kadang bajalan basandal, kadang-kadang kada basandal. Wa ya'udul marda hatta ba'dil kuffar wa ahli nifaq. Gawian Rasul katuju mailangi urang garing, sekalipun nang garing tu orang kafir dan orang-orang munafik. Artinya apabila ada orang garing itu diilangi sidin. Baik orang beriman, baik orang kafir, baik orang munafik. Wa yasyhadul janaiz, dan Rasulullah suka menghadiri jenazah. Wa yazuru qubural mu'minin, Rasulullah katuju ziarah kepada kuburan orang beriman. Wa yusallimu alaihim, Nabi beri salam, wa yastaghfiru lahum, dan membacakan istighfar untuk orang-orang mukmin. Wa yarkabul farsa wal ba'ir wal himar bi ikafin wa arraya, lakin aktsar rukubil alil awwalina. Rasulullah itu katuju menunggang kuda, binatang-binatang yang lain dan himar. Dan wa ammal baghal fa kana qalilan fi barril arabi, lakin uhdiya lahu farakibahu wa yarkabu munfaridan wa yurdifu ahyanan khalfahu abduhu wa jauzatu wa ghairu. Rasulullah kadang-kadang batungan tu katuju sendirian. Bisa jua sidin bakawan, di belakang sidin bisa abid sidin, bisa istri sidin dan selain keduanya. Wa yujalisul fakira wa yuakilul masakin. Rasulullah katuju duduk lawan orang-orang fakir dan duduk lawan orang-orang miskin. Wa yukrimu ahlal fadli. Rasulullah katuju memuliakan orang-orang yang mulia. Jadi kalau orang itu mulia, caka orang ini misalnya ada orang alim, mereka muliakan, ada habaib, mereka muliakan. Yukrimu ahlal fadli. Rasulullah itu katuju memuliakan orang-orang yang mulia. Ni orang ni ulama pantas dimuliakan, maka sidin memuliakan ulama itu. Oh, ini caka bahasa kita ini habaib, orang ini pantas dimuliakan, maka habib itu dimuliakan. Yukrimu ahlal fadli wa yata'allafu alal syarfi, dan Rasulullah tu jinak lawan orang-orang yang mulia. Wa kana yatawadha'u lil akbar li ta'alufi. Rasulullah itu hormat lawan orang-orang besar daripada orang kafir sekalipun. Orang ini jadi penguasa tapi orang kafir. Rasulullah itu hormat. Kenapa? Lita'alufi, supaya orang kafir itu jinak dengan Rasulullah. Jadi lawan orang kafir sekalipun, Rasulullah itu nang orang kafir bukan nang kafir harbi, kafir nang memerangi Islam, Rasulullah tetap memuliakan orang itu. Likaunihim mazahir al-izzah ilahiyah, karena orang yang berkuasa itu mazhar dari sifat Allah al-izzah al-ilahiyah, sifat kemuliaan dari Allah Ta'ala. Jadi ketika mereka menghormati mereka orang-orang yang mulia, pada hakikatnya mereka memuliakan Allah Ta'ala sampai pandangannya nang kaitu. Nang bakuasa tadi ini orang kafir, mereka tetap hormat. Kenapa? Karena memandang orang nang bakuasa tu mazhar daripada asma Allah Al-Aziz. Sifatnya izzah. Jadi nang mereka lihat al-izzah nang baisi sifat mulia ini Allah Ta'ala. Jadi mereka menghormati itu, membesarkan mazahiral izzatil ilahiyah. Yaqulu, "Idza atakum karimu qaumin fa akrimu." Apabila datang kepada kamu orang-orang yang mulia itu kaum, muliakan olehmu akan dia. Misalnya, nah, orang mulia di antara kita itu pembakal, karena pembakal itu pimpinan kita, fa akrimu, ujar Rasulullah, muliakan sekalipun pembakalnya tadi misalnya kafir. Karena itu pimpinan kita, fa akrimu, maka muliakan olehmu akan dia atau hormati olehmu akan dia. Rasulullah itu melajari kita kaya apa sikap kita lawan pemimpin kita. Idza atakum karimu qaumin fa akrimu. Kadang-kadang lah, tapi wahini bang lah. Kadang-kadang ada orang yang mulia itu datang mailangi di kampung seseorang, misalnya bupati kah. Orang itu nang dielangi inya gawian inya jua. Kada tahu nang datang ini misalnya bupati, nang datang ini gubernur, inya apa gawian inya jua. Pada pesan Rasul, "Idza atakum karimun, idza atakum karimu qaumin fa akrimu." Apabila datang lawan kamu tu pemulia atau orang yang mulia di antara kaum kamu, pimpinan kita ni datang, fa akrimu, muliakan olehmu akan dia. Wala yuwajihu ahadan mimma yakrah. Wa yamzahu la yaqulu illa haqqan. Nabi itu orangnya katuju jua bagaya. Rasulullah itu orangnya humores. Tapi sidin bagayanya bujur. Wa yuwari, katuju sidin membaiki orang. Wala yaku fi tauriyati illa sidqan. Wa yajlisul akli ma'al abid. Rasulullah duduk makan, duduk serta hamba beliau. Wa yati ila basatini ikhwanihi ikraman lahu. Dan Nabi itu datang ke kabun ikhwani, dingsanak-dingsanak sidin, karena memuliakan bagi mereka itu. Bisa aja Rasulullah tuh kena datang ke kabun. Ikraman lahum. Wa yamsi wahda baina a'dahi bila harisin. Rasulullah itu mendatangi musuh-musuhnya sorongonan tanpa harisin penjaga, tanpa beisi Paspamrol, pasukan pengawal Rasulullah. Sidin kadada bila harisin, wala yahulu syai'un min amri dunya. Tidak ada yang menghalat akan dia sesuatu daripada urusan dunia. Sidin batamu lawan apa? Lawan musuh sidin itu bukan maurusi urusan dunia. La yahqiru miskinan li faqrih, Rasulullah kada pernah menghinakan orang miskin karena kefakirannya. Wala yahabu mulkan li mulkihi, Rasulullah itu tidak pernah yahabu, memuliakan bagi suatu kerajaan karena kerajaannya. Yad'u hadza wa hadza ilallah, Nabi semua mengajak mereka itu kepada Allah du'aan wahidan. Wa qila lahu ud'u 'alal kuffar faqala innama bu'itstu rahmah, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Pernah terjadi ada orang sahabat baujar, "Ya Rasulullah, doakan supaya mati orang-orang kafir." Ujar Rasul, "Innama bu'itstu rahmatan, aku ini dikirim menjadi rahmat. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Bisa Rasulullah kayak itu. Sahabat menyuruh, "Ya Rasul, doakan orang kafir itu mudahan mati." Sekali ujar, "Aku tidak dikirim kecuali untuk rahmat kepada orang." Lalu Nabi doakan, "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Walam yakun fahsyan, Rasulullah itu kata-kata beliau tidaklah jahat, wala la'anan, dan Rasulullah itu tidak keluar kata-kata mengutuk. Kalau pang kata keluar dari mulut sidin kata-kata bungul, bangsat, macam-macam. Wala bakhilan, Rasulullah itu orangnya kada pamalar. Wala jabbanan, Rasulullah itu kada panyakut. Wala sakhaban, dan fil aswaq, Rasulullah itu kada termasuk orang nang katuju bakuriak fil aswaq, di dalam pasar. Jadi sifat Rasulullah itu kada katuju nang la'anan, katuju melaknat orang, atau bakhilan, atau bakhil. Rasulullah kadada. Yakhtar aisaral umur, Rasulullah katuju memilih perkara nang paling nyaman. Sidin kada katuju mempersulit satu masalah. Kalau masalah itu kawa diulah nyaman, kanapa basulit-sulit? Wala yadhaku illa tabassuman, Rasulullah kada tatawa kecuali dengan tersenyum. Yu'jib man yad'u bihi nujulasa wa yadhak mimma yadhakun wa yadhkuruna ma kana minhum fil jahiliyah fayatabassam. Pernah para sahabat tu mengisahkan gawian mereka di zaman apa? Di zaman jahiliyah. Rasulullah mandangarakannya dan Rasulullah tersenyum ketika mendengar cerita-cerita mereka. Qad wasa'an nas khalqahu fahum fil haqqi indahu sawa'un. Wa man tahara khadiman, Rasulullah kada pernah manggertak khadam sidin. Kaya apa gagawian khadam sidin? Sidin kada pernah sarik. Wala qala bi syai'in sana lima sana'ta. Dan Rasulullah kada pernah jua mangata lawan khadam sidin nang sudah digawinya, lima sana'ta, kanapa ikam manggawi ini? Padahal misalnya sidin kada manyuruh apa-apa, sakalinya urang tu babisa-bisa maulah sasuatu, lalu ujar Rasulullah, "Kanapa ikam manggawi ini?" Maka kadada kusuruh. Rasulullah kada pernah nang kaya itu. Pabila sudah ada, sudah ai. Lima sana'ta, wala fi syai'in taraka, lima tarak, atau pada sesuatu yang ia tinggalkan akan ia. Apabila khadam sidin kada manggawi sesuatu, lalu Nabi, "Kenapa ikam kada manggawi ini?" Misalnya. Kada pernah jua nang kaya itu. Jadi sifatnya Rasulullah itu lawan khadam sidin, bagawi kada bagawi, Rasulullah tu kada pernah manakuni, "Kenapa ikam manggawi ini? Maka aku kadada manyuruh." Rasulullah kada pernah. Atau urang tu kada manggawi apa-apa, "Kenapa ikam kada manggawi ini? Maka sudah kusuruh." Kada pernah keluar dari mulut Rasulullah nang kaya itu. Wala daraba biyadihi ahadan illa fil jihad. Rasulullah kada pernah memukul tangan sidin seseorang kecuali ketika perang. Jadi di luar daripada perang, Rasulullah kada pernah tangan sidin itu memukul siapapun. Kalau ada jua terpukul itu paratan perang. Perang itu kan dasar kaya itu. Itu aja, kalau lain pada itu kada pernah. Majlisatu majlisu hilmin wa sabrin wa hayain. Majlis beliau itu, majlis Rasulullah itu, majlisnya orang-orang nang lambat marah, majlisnya orang-orang yang sabar, majlisnya orang-orang yang malu. وحلم وصبر وحياء، من فاوضه لحاجة صبر حتى يكون هو المنصرف. وما أخذ أحد بيده فيرسل حتى يرسل آخر. Rasulullah apabila mengambil tangan orang dengan tangan sidin, Rasulullah kada pernah melepas kecuali urang itu nang melepas. Jadi kalau sudah Rasulullah japai tangan orang itu, Rasulullah pegang tangan orang itu, Rasulullah kada pernah melepas kecuali orang itu nang melepas akan dia. وليس إلا على ذكر الله. Rasulullah kalau dudukan tujuan sidin untuk zikir kepada Allah. وكان أكثر جلوسه مستقبلا محتسبا بيديه. Rasulullah itu kebanyakan duduk beliau menghadap kiblat, semata-mata mengharap Allah Ta'ala. وكان حسن العشرة لأزواجه. Ada Rasulullah baik pergaulan dengan istri-istrinya. ويسوي بينهم في الإيواء والنفقة. Dan Rasulullah itu menyamakan di antara mereka itu adalah masalah pembagian dan nafkah. وأما المحبة فتالله هذا قسمي فيما أملك فلا تلمني فيما تملك ولا أملك، يعني المحبة والجماع. وكان يبدأ من لقيه بالسلام حتى الصبيان. Sifat Rasulullah itu mendahului memberi salam orang yang ia temui sampai kepada anak kecil. ويؤثر الداخل بوسادته ويبسط له ثوبه. Dan Rasulullah melebihkan orang yang masuk ke rumah sidin بوسادته, dengan memberi itu bantal. ويبسط له ثوبه, bahkan Rasulullah itu mahamparakan pakaiannya. فإن أبى عزم عليه حتى يفعل. Apabila orang itu enggan, maka Nabi cita sehingga memperbuatlah ia. ولا يقول في الرضا والغضب إلا الحق. Rasulullah itu tidak mengata baik ketika sidin senang ataupun ketika sarik kecuali yang benar. وإذا وعظ احمرت عيناه. Bila Rasul beri nasihat, maka merahlah matanya. وعلا صوته, dan tinggilah suaranya, كأنه منذر جيش. وإذا سر استنار وجهه كأنه قطعة قمر. Apabila Nabi itu gembira, maka bersinar-sinarlah wajah sidin. وكان يقدم أصحابه أمامه ويمنع أن يمشي أحد خلفه. Rasulullah itu mendahulukan sahabat-sahabatnya di mukanya dan Nabi menangati sahabat itu berjalan di belakangnya. Ujar sidin, ikam berataan badahulu. Sidin kada mau sahabat itu di belakang sidin. يقول خلوا ظهري للملائكة, biar aja, ujar Rasulullah, punggungku ini yang menjagakan malaikat. Jadi ikam nang aku, ujar Rasul, menjagakan ikam, punggungku ini kenapa? Biar aja malaikat nang menjagakan punggungku ini. ولا يجزي سيئة بمثلها بل يعفو ويصفح. Rasulullah itu kada pernah membalas kejahatan itu dengan kejahatan. Rasulullah kada pernah membalas kejahatan orang itu dengan kejahatan, karena sifatnya apabila kita membalas kejahatan orang dengan kejahatan, maka nilainya kita itu sama jahat jua. Orang tu berbuat jahat lawan kita, kita balas kejahatan orang itu dengan kejahatan, maka nilai kita sama aja lawan orang itu. Artinya kita pun jahat jua. Walaupun membalas jua boleh, tapi kalau kita membalas kejahatan orang dengan kejahatan, nilai kita tuh sama lawan orang tadi. Ujar peribahasa itulah, jadilah kamu cermin, jangan kamu jadi teropong. Jadilah kamu cermin, karena sifat cermin itu pasti melihati ke diri kita apa kekurangan diri kita. Sifat teropong pastinya mencari kekurangan orang lain. Kan yang dilihatinya di teropong itu orang lain. Jadi kalau sifat teropong itu inya katuju mencari kekurangan, kesalahan orang lain. Kalau sifat cermin, inya katuju mencari kekurangan diri inya. ولا يجزي سيئة بمثلها بل يعفو ويصفح. Rasulullah itu memaafkan. جمع الله السيرة الفاضلة والسياسة التامة الكاملة وهو أمي لا يقرأ ولا يكتب، نشأ ببلاد الجهل في فقر وفي رعاية الغنم، يتيما من أبويه، فعلمه مكارم الأخلاق وأدبه فأحسن تأديبه. فصل في طعامه. Fasal pada bicara masalah makannya Rasulullah. Kana khuluquhu fit ta'am an ya'kula ma wujida wa la yatakallafu ma fuqida. Rasulullah itu makan apa yang ada dan sidin kada memberati diri dengan nang kadada. Apa nang ada itu nang dimakan. Kada tapi repot. Apa nang ada makanan sudah ai. Wa idza hadara ta'am la yaruddu wa ma aba ta'aman qattu. Rasulullah apabila hadir makanan, sidin kada pernah menolak. Artinya apa, makanan yang dihidangkan bini sidin kada pernah ditolak sidin, itu dimakan sidin. Pernah sidin ketika diulahkan kuah oleh Siti Aisyah, lalu masin banar kuah tadi. Makannya Rasulullah, anu, sini pang, ujar Rasulullah. Anu, kita makan baimbai yuk, ujar Rasulullah. Jadi makannya anu kuah tadi Siti Aisyah. Uma, jar Siti Aisyah, masinnya. Padahal Rasulullah sidin kada masin, kada pernah ikam nih, saya memasak kaliliwatan. Anu, bisa handak belaki pulang nih, jadi anu, jadi masin banar. Apabila hadir man la ya, wa ma aba ta'aman qattu, dan Rasulullah kada pernah mencela makanan itu. Jadi apabila bini sidin menjulung makanan, mun ini makanan ini, ini tarus kada diulah, itu kada pernah. Apa makanan diulah apa Siti Aisyah itu dimakan sidin. Uma nang ini jam buka puasa mandai, sahur mandai misalnya. Nyaman main puasa ni lah, bukanya mandai, uma. Oh, ini di pasar nukar ada nang sudah masak 10.000. Nyaman mana, anu, barangkali pembawaan parut lapar. Jadi mandai nyaman mana mandai. Jadi anu buka mandai, anu sahur mandai. Rasulullah itu kada pernah mencela makanan sedikit pun. Kaya apa aja makanan itu, kaya apa misalnya masinnya, kaya apa hambarnya, Rasulullah itu kada pernah mencela. Kalau sidin hambar, sidin uyahi sorang. Nah, mencari laki nang kaya Rasulullah ini kada ngalih. Bisa kada takawinakan kita. Bal in a'jaba akalah wa illa tarakah. Apabila makanan itu maajaibkan akan sidin makan, apabila kada, kada makan sidin, cuman mencela kada. Wa akala lahmal ibil. Rasulullah tu katuju makan daging unta, wal baqar, daging sapi, wal ghanam, daging kambing, wad dujaj, daging ayam, was samak, iwak, wa rutab, kurma, wa tamri, kurma, wa syurbil laban, minum susu, haliban, nang langsung diperah, wa mamzuzan, atau sudah bacampur. Wa akala khubza bitamrin, sidin makan kurma, makan roti bacampur kurma. Al khubza bi khallin, atau bisa jua roti bacampur cuka. Wal khubza bi syahmin wa kabdin, bisa jua roti itu bacampur itu lemak-lemak daging dan hati kambing yang bagoreng, wal qadid, dendeng, wad diba. Wa kana yuhibbuha wa yattabi'uha min jawanibil qis'ah, dan Rasulullah suka akan dia dan sidin makan sampai pinggir-pinggir piring itu dibersihi sidin lalu dimakan sidin. Wal jubni wat tharid wal khubzi bi zaitin wal khubzi bi zubadin. Rasulullah itu bisa makan itu dengan keju, wat tharid, dan selada, dan roti bacampur minyak atau roti bacampur mentega. Wa idza lam yajid syai'an sabara hatta syaddal hajar ala batnih. Apabila makanan itu sidin kada dapat, sidin sabar sampai sidin maikat perut sidin itu dengan batu. Cuman kada pernah jua sidin melapor lawan apa, lawan Sayyidina Abu Bakar atau lawan sahabat nang lain. Kalau urusan pribadi sidin, sampai sidin kelaparan, sahabat itu kadada nang tahunya. Siti Aisyah pun kada belapor jua lawan abah sidin. Anu, Bah ai, kami sudah nah berapa hari kada sing makanan lawan Rasulullah, kada pernah jua. Nang sampai-sampai Siti Fatimah itu datang kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, ulun sudah nah lawan Ali 3 hari kada sing makanan." Yaitu sahabat nang lain kada tahu. Ujar Rasulullah, "Fatimah, sabar. Aku lawan mama ikam Aisyah sudah sebulanan dapur kada banyala." Kada apa-apa ai jua. Wa idza lam yajid syai'an sabara hatta yashaddal hajar ala batni, wa kana ahyanan la yajidu minad daqali mimma ma ya'lu batnah. Wa kana yakulu lahmat thairi alladhi yushaddu wa la yattabi'uhu wa la yasiduhu. Rasulullah bisa jua makan daging burung. Wa kana idza ata ta'ama basata safrah alal ard wa wada'a alaiha wa lam yakul ala khiwanin wa la fi sakrajatin wa yakulu bi salasati asabi. Rasulullah itu makan tiga jari. Itu kalau jenis roti kawa tiga jari. Kalau nasi kada kawa tiga jari, makan nasi misalnya. Jadi Rasulullah itu dulu makan tiga jari apa? Kurma, roti. Kada makan nasi pang. Coba latih pian makan tiga jari lah pakai nasi, siapa dapatnya. Jadi ada riwayat nang maksud tiga jari itu makan roti lawan kurma. Wa Wa ibn Sabir rubbama ista'ana bi rabi. Kadang-kadang Nabi makan pakai empat jari. Wa naha anil akli bi usbu'in wa qala aklu syaitan. Wa bi isnani, kadang-kadang bisa jua dengan jari, wa qala aklul jababirah. Wa yakulu al-luqmata as-saqitata wa yakulu la nada'uha li syaitan. Rasulullah itu makan makanan nang gugur. Jadi apabila ada makanan gugur, ujar kita belum 5 menit kan, anu biasa untuk gugur belum 5 menit, artinya masih kawa dimakan. Kenapa jadi Nabi makan makanan nang gugur? Jangan sampai la nada'uha li syaitan, jangan sampai kita tinggalkan makanan itu bagi syaitan. Jadi kalau makanan itu gugur kada kita makan, maka syaitan itu nang makan. Itu nang maulah jadi syaitan itu lamak. Jadi makanan itu apabila gugur mun masih anu ja ambil. Nang alah diambil tu bubur nah ya. Kalau masih utuh, masih pais misalnya, itu kawa diambil. Kalau makanan itu gugur kada kita ambil, itu syaitan nang mamakan. Wa yalhasu qis'a, Rasulullah itu menjilat piring, wa yaqulu tastaghfiru lillahisiha. Apabila orang itu makan lalu ia menjilat piringnya, maka Allah mengampuni dosa orang yang menjilat itu piring tersebut. Itu kalau makan kita mun handak suami istri. Kalau di saruan jangan. Jua urang nitu kalaparan kah. Jadi makan nang manjilat piring itu, manjilat apa? Manjilat ini jari jemari itu, malihat sikon, kecuali di situ komunitas ketuju penjilat. Jadi urang tu makan katuju menjilat piring komunitasnya, ayo makan handak menjilat piring. Jadi malihat sikon jua, mun makan menjilat piring tu di hadapan presiden, pian bisa dicatuk tu anu Paspampresnya, napa nih itu ja. Nanti melihat sikon jua, nah makan pasukan menjilat jari misalnya, kan melihat sikon. Wa yattabi'u ma saqata minas safra yaqulu man fa'alahu ghufira lah. Termasuk apabila makanan itu gugur dari piring lalu kita ambil, man fa'alah ghufira lah. Siapa mengambil makanan yang gugur dari piring lalu diambilnya, Misalnya nasi kada gugur, ambil aja, buat lagi di piring, makan. Man fa'alahu ghufiralah. Siapa mengambil makanan tersebut, Allah ampuni dosanya. Wa yusammallah awwala ta'ami, dan hendaklah ia membaca bismillah ketika awal makan. Wa idza faqara hamidah, apabila selesai makan baca alhamdulillah. Wa la yakulu muttaki'an bal muqdiyan. Jangan makan bersandar. Yaqulu akulu kama yakulul abdu, ajlisu kama yajlisul abdu. Wa yuhibbul lahma wa yujibu adh-dhira. Rasulullah ketuju makan daging, terutama dhira hastaannya. Wa summa fiha, lalu sambil membaca bismillah padanya. Wal ujwa wal asal wal halwa, ahabbul fakih ilaihi al inab wal batikh. Dan Rasulullah ketuju makan kurma ajwa, madu, dan manis-manisan, dan buah-buahan nang paling disukai Rasulullah, yakni anggur dan sumangka. Batikh itu sumangka. Buah-buahan nang paling dikatujui Rasulullah itu yakni anggur dan semangka. Kada termasuk durian. Qala Al-Qasim ta'ala, wa kana yakul batikh bi khubzin. Rasulullah makan semangka itu bercampur roti, wa bi sukrin, dan bercampur gula. Wa yasta'inu biyadaihi jami'an. Wa rubbama akalal inab khartan. Wa kana aktsaru ta'amihi at-tamra wal ma. Kebanyakan makanannya Rasulullah itu kurma dan banyu. Wa kana yuhibbu al-handaba wal baqlata al-hamqa wa hiya ar-rijlatu. Wa kana yu'afi dhabba wa tihal la yahrimuhuma. Ada Rasulullah membolehkan makan itu dhab. Tapi dhab itu binatang biawak, biawak nang di Arab, atau binatang biawak nang kita di sini lah. Wala yahrimuhuma, Rasul kada mengharamkan keduanya. Wa ata, jadi jantung pun dimaafkan, Rasul boleh makan jantung, jantungnya binatang. Wa ata bilabanin wa asalin fi inahin faraddahu. Wa qala idamani fi inain la akulu wala uharrimu lakinni akrahu al-fakhra. Ujar Rasulullah ketika orang mendatangkan lawan sidin susu bercampur madu pada satu wadah. Lalu Nabi menolak akan dia, dan ujar Rasulullah, dua lauk makanan ini pada satu wadah, maksudnya susu bercampur madu. Aku, ujar Rasulullah, la akuluhu, aku kada makan akan dia, tapi aku kada maharamakannya, lakinni akrahul fakhra, tapi aku, ujar Rasulullah, akrahu, benci kepada kemegahan. Artinya dua lauk makanan tadi Rasulullah tidak mengatakan haram, boleh aja. Tapi aku, ujar Rasul, kada mau menggabung dua makanan itu di satu wadah, termasuk tadi susu bercampur madu. Mun kita mah kamu ada kalau bola es cendol, ada setrupnya, cendolnya, susunya, tapainya. Banyak aja jadinya. Dua lauk aja satu wadah, Rasulullah itu sidin kada mau. Apalagi es buah ini kan macam-macam tuh, kadang-kadang banyak di situ niur. Di es buah ini tuh kolang kaling. Kadang-kadang ada mangga, ada macam-macam. Wa kana fi baiti yaqumu wa yakhdumu ma yakulu nasu wa la yastahi ala ahli baitihi ta'aman wa la iktirata. Rasulullah itu apabila di rumah sidin soronganan, apabila makan sidin maambil soronganan, dan sidin kada memberati lawan anak istri beliau masalah urusan makanan. Wa kana la yakulu wahdah, la yajma'u baina samakin wa labanin. Ada Rasulullah itu kada makan itu soronganan, tapi kalau maambil makanan sidin soronganan, tapi makan kada soronganan, dan sidin kada mau mengumpulkan antara iwak dan susu, wala baina labanin wa syai'in minal hawamid, atau antara susu dengan sesuatu yang pahit-pahit, wala baina ghidha'aini harraini, dan kada mau jua mengumpulakan dua makanan yang sama-sama panas. Nasinya panas, kuahnya panas, sidin kada mau jua. Wala baridaini, atau sama-sama dingin. Wala qabidaini, wala mushilaini, wala ghalidhaini, wala baina lahmin masywiyin wa matbukhin wa qadidin wa ratbin, dan Rasul kada mau jua mengumpulkan antara daging yang babanam lawan yang basanga, antara dendeng dan kurma, antara halibin wa lahmi, antara susu dan daging. Wala yakulu ta'aman haran wala yabisan. Rasulullah itu kada makan makanan yang panas, wala yabisan, dan yang dingin. Wala ma fihi afunatun kal maluhati, atau makanan yang berbau-bau. Wa kana yadfa'u darara ba'dil at'imah bi ba'di katamratin bi zubadin wa batikhin aw qas'in bi ratbin wa bi naq'it tamri wa yashrabu ma'ahu li hadmit ta'am. Rasulullah itu menolak kemudaratan sebagian makanan itu dengan sebagian, seperti kurma bercampur dengan mentega, atau semangka dengan itu kurma, atau itu kurma, wa tamra bi syurbi ma'in li hadmit ta'am. Wa amma yukala maitasa qabla naum wa la alla yukala khubza wahdah. Dan Rasulullah itu merintahkan supaya kita makan apa yang mudah sebelum tidur. Wa alla yuakila khubza wahdah, jangan kita makan roti itu sendirian. Maksudnya jangan makan roti aja, harus ada kawannya. Wa naha an naum aqbal akli, dan Rasulullah menegah kita itu tidur setelah makan. Jadi habis makan jangan guring. Habis makan sahur lalu guring, jangan. Kenapa? Wa qala adzibu ta'amakum bi dzikrillah. Makanan itu hancurkan olehmu dengan zikir kepada, wala tanamu alaih fataqsuwa qulubukum. Karena siapa imbah makan guring itu mangarasi hati. Jadi bahayanya imbah makan kita guring itu mangarasi hati. Jadi mahancurakan makanan. Kalau dulu kan anu imbah makan itu kita baudu lalu sembahyang dua rakaat, lalu membaca ayat paling minim 50 ayat. Nang mahancurakan makan itu atau bawa zikrillah dengan membaca la ilallah 200 kali. Imbah tuntung itu hanyar guring. Jadi makanan itu, hancurkan makanan itu dengan zikir. Jadi apa yang kita makan supaya lakas hancur, bawa bazikir, baca la ilaha illallah, la ilaha illallah 200 kali. Itu lakas mahancurakan makanan yang kita makan tadi. Kan kita ada, kalau sahur misalnya jam 4, nah masih ada kesempatan tuh makan sahur sambil kita nunggu subuh, kawa kita babacaan, atau makan sahur yang setengah 5. Habis itu bawa imbah tuntung, bawa sembahyang sunat dua rakaat, lalu babacaan. Kaya pian jua tu kan menunggu subuh, misalnya kira setengah 5 masih ada waktu sembahyang, lalu babacaan dulu pas adzan subuh lalu sembahyang. Adzibu ta'amakum bi dzikrillah wa la tanamu alaihi fataqsuwa qulubukum. Wa nasra fi salati ampas, Rasulullah minum itu tiga tegukan, wa yamussu massan wa la ya'uddu. Wa yaqul al kabadu minal abi wa la yatanaffasu fi ina'i wa yashrab qa'idan ghaliban. Wa yashrab qa'idan, Rasulullah tu kebanyakan minum itu baduduk. Wa yashrabu qa'iman li udhrin. Kalau minum berdiri itu karena uzur. Salah satunya ketika minum air Zamzam itu sunat berdiri. Ada pengecualian kalau minum air Zamzam itu sunat berdiri. Kalau minum banyu biasa, anu, itu disuruh baduduk. Kalau banyu Zamzam berdiri. Wa kana yuhibbu syurbal barid. Rasulullah katuju minum yang dingin dan benci minum yang panas. Wa idza syariba dafa baqbata liman an yamini, wa idza kana min an yusrihi asyrafa asana qala sahabil yamin asyurbatu laka fa in syi'ta athartuhu. Rasulullah itu apabila sidin minum, lalu ada orang yang di sebelah kanan sidin, dapat pakai liman an yamini, dan ada orang yang di sebelah kiri sidin. Maka Rasulullah itu menjulung minuman itu, yakni kepada orang yang di sebelah kanan sidin. Jadi bagi sidin minum, misalnya ada minuman sidin, kalau sidin handak mambariakan nang ada di sebelah kanan sidin. Caka makanan katu, julung ke sebelah kanan. Wa in kana an yasarihi asyrab, asanna qala sahibil yamin, asyarik syurbatu laka fa in syi'ta atsartuhu. Tapi kalau ada nang di sebelah kiri itu orangnya lebih mulia daripada yang sebelah kanan atau umurnya lebih tua, Rasulullah minta izin kepada yang di sebelah kanan, "Nah, ini aturannya banyu ini sagan ikam. Aku minta izin," ujar Rasulullah, "kayapa banyu ini kujulung ke sebelah kiri, karena yang sebelah kiri ini orangnya lebih mulia dari engkau, lebih tuha umur." Ujar inya, "Inggih ya Rasulullah," dijulung Rasulullah. Jadi kalau misalnya minuman Rasulullah itu adab sidin, apabila sidin minum, sisanya itu diberikan sidin kepada orang yang di sebelah kanan. Kalau nang di sebelah kiri urang mulia, lalu Rasul minta izin kepada orang nang di sebelah kanan. Ujar Rasul, "Nah, ini aturannya banyu ini ampun ikam. Tapi karena ada nang di sini nang tuha daripada ikam, nang kaya apa banyunya ini kujulung lawan nang di sebelah kiri?" Ujar nang di sebelah kanan, "Ya, ya Rasulullah." Lalu itu dijulung Rasulullah. Ini akhlaknya Rasulullah. Jadi kita tahu artinya sebagian akhlak-akhlak Rasulullah nang ada tertulis di kitab ini. Itu dari segi akhlak sidin, kena ada lagi dari masalah makan sidin, masalah itu kena ada lagi masalah pakaian sidin. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa akrim wa sahbihi ajma'in wa afwan ya arhamar rahimin, ya maulana ya mujib ya hadir ya naqib. Tawassalna ilaika bil habib taqdi hajatina wal muslimin ila rabbil alamin.